Salam alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Chers étudiants, chères étudiantes, chers élèves, soyez les bienvenus. Dans cet épisode, Inch'Allah, on va voir le deuxième chapitre, à savoir les domaines de la gestion des ressources humaines. C'est un chapitre اللي قصير اللي غنشوفوا من خلاله غادي نشوفوا les domaines de la gestion des ressources humaines, mais هنا غنشوفوهم d'une manière اللي نقولوا générale ماشي approfondie. C'est-à-dire ما غاديش نتعمقوا في chaque domaine وإنما غير غنديروا les définitions أو لا l'objectif ديال كل domaine من هاد les domaines de la gestion des ressources humaines. Par la suite في les chapitres الماجين غادي نشوفوا d'une manière approfondie, c'est-à-dire بطريقة معمقة. Par exemple, là qu'on a le domaine parmi les domaines de la gestion des ressources humaines, غادي نلقاو la formation. هنا غنشوفوا شنو هي la formation, شنو هو l'objectif. Mais في le chapitre اللي هو consacré la formation, غنشوفوا شنو هي la formation, شنو هما les types ديالها, شنو هما les objectifs, شنو هو le processus, d'accord. Donc, on distingue différents domaines relatifs à la gestion des ressources humaines, يعني كاينين بزاف ديال les domaines. On distingue les domaines. Premièrement, la rémunération du personnel. Deuxièmement, la gestion des carrières. Troisièmement, la gestion administrative. Quatrièmement, la formation des salariés dans l'entreprise. Cinquièmement, la motivation. Sixièmement, la communication. Septièmement, le dialogue social. D'accord? Donc, عندنا 7 ديال les domaines de la gestion des ressources humaines. غادي نشوفوا premier élément هي la rémunération du personnel. Bien sûr غادي نشوفوا في les chapitres الماجين شنو هما les types ديال la rémunération كيفاش كتتم ما الى ذلك. Mais هنا غنشوفوا seulement une définition. هذا الشابيتر هذا l'objectif ديالو انه يعرف لكم المفاهيم اللي نقدروا نستعملوا par la suite باش تكون عندكم واحد النظره شامله، ما نبقاوش نهضروا في الخيال. لا rémunération يعني كنقصدوا بها هذيك la contrepartie. Donc la rémunération est la contrepartie d'un travail effectué par le salarié. يعني شنو كتمثل la rémunération؟ rémunérer quelqu'un يعني كتخلصو، كتعطيه الصالير ديالو. يعني كتمثل la rémunération هذيك la contrepartie المقابل ديال un travail effectué par le salarié. Le salarié كيعطيك le travail انت كتعطيه الصالير comme entreprise. Il permet de motiver le personnel, يعني l'objectif de la rémunération c'est de motiver le personnel, d'attirer les personnes dont l'entreprise a besoin pour son développement et d'encourager les performances. يعني فاش كيكون عندك واحد الصالير او واحد الريمونيراسيون اللي كتكون très importante راه كتاتيري لينا كتجذب لينا. دونك اتيري كتجذب لينا هذوك les personnes اللي l'entreprise محتاجه a besoin pour son développement et d'encourager les performances. Il utilise de plus en plus l'individualisation des salariés. يعني كل salarié l'individualisation يعني الفردانية أو فرادة. يعني كنعطيو كل salarié ما كنعطيوش حيت إلا جينا نعطيو لي salariés كاملين بحال الشاف راه سي salarié. داكوغ. هادوك لي زيكزيكوتور اللي كيكونوا من تحت من لو شيف راه هما سو سون دي سالاريي. الا جينا نعطيهم كلهم لو ميم سالير ما غاديش تكون موتيفاسيون. يعني كل واحد في لا هيرارشي كنعطيو واحد لو سالير اللي هو ديفيرون. Donc l'individualisation des salariés et la performance collective. Les entreprises développent de plus en plus une politique de rémunération variable, prime, pour motiver. كنزيدو par exemple les heures de soutien. يعني ساعات إضافية من فوق الساعات القانونية ديال العمل كنموتيفيهم باش أنهم يخدموا هادوك لي زور دو سوتيان à travers des primes, des commissions. Deuxième domaine de la gestion des ressources humaines هي la gestion des carrières. شنو كنقصدوا la gestion des carrières? Elle passe entre autres par la formation des salariés et la mise en place d'une procédure de promotion permettent aux salariés de progresser dans l'entreprise. شنو كنعنيو la gestion des carrières? La gestion des carrières يعني هادوك les carrières de l'entreprise كنجيريوهم d'une manière اللي من خلالها كنفورميهم، يعني كنديروا لهم دي فورماسيون
مي ماشي هذا هو المهم سولمون. كنديروا لهم دي فورماسيون وكنموتيفيوهم باغ اون بروسيدور دو بروموسيون. بروموسيون هنا كنتكلموا على الترقيه. بروموسيون او ماركتين كتعني اننا نشجعوا المبيعات، وهنا حتى هنا كنشجعوا العمال ديالنا ولكن كنديروا لهم الترقيه. دون بروسيدور دو بروموسيون permet aux salariés de progresser dans l'entreprise. يعني كيكون باغ اكزومبل مثلا كيكون ديريكتور 1 كيولي ديريكتور جينيرال، tout à fait ديريكتور جينيرال يولي بي دي جي لو بريزيدون ديريكتور جينيرال. داكوغ كتكون واحد البروغريسيون، يعني واحد داكشي علاش قلنا هنا بروغريسي، يعني كيكون واحد التطور ديال الكارير ديال لو سالاريي. Troisième domaine, c'est la gestion administrative. فاش كنقول لك la gestion administrative يعني كل ما هو إداري، depuis des formalités d'entrée du salarié dans l'entreprise à la gestion. يعني من دخول ديال السالاريي، منين كيدخل لو سالاريي l'entreprise، يعني فاش كيدير الكونطرا، à la gestion des différentes relations qui lient l'entreprise avec les administrations publiques. Son champ s'élargit à la gestion des effectifs qui permet de maintenir l'équilibre entre les besoins et les ressources en personnel de l'entreprise. Donc, la gestion administrative, هي اللي كدير لنا هذاك لو بلان دو ريكروتمون. فاش كنبغيو نزيدو ولا فاش كنبغيو نخدمو دي سالاريي جداد، هي اللي كدير لنا هذاك لو بلان. شنو خصنا في لو بوست، خص يكون عنده باك بلس 1 باك بلس 2 بلس 3 بلس 5 اي بلان دو ليسونسيومون. الا كنا باغيين نسرحو ولا باغيين نجريو اولا باغيين صافي، كنا في اون كريز بحال هاد لا بانديمي ديال الكورونا، بغينا نديرو ليسونسيومون يعني تسريح العمال. Le quatrième domaine, c'est la formation des salariés dans l'entreprise. فاش كنقول لك لا فورماسيون هنا كنتكلموا على فاش كنديروا ليهم واحد ندوات، دي كونفيرونس، دي سيمينير اللي من خلالهم كنفورميوهم. كنجيبوا دي فورماتور من الاكسترن ولا من الانترن اللي كيديروا دو فورماسيون اللي محتاجين. باغ اكزومبل جبناو اون ماشين جديده، ضروري خصنا نفورميوهم كيفاش يخدموها. دونك il prend en compte l'ensemble des actions mises en place qui ont pour objectif une mise à niveau ou une qualification du personnel de l'entreprise. Mise à niveau بحال نقولوا mise à jour، كنديروا لهم mise à jour. C'est comme une application. Cinquième domaine, c'est la motivation. La motivation هي التحفيز. C'est ce qui permet à chacun de chercher à s'améliorer et à progresser. يعني أي حاجة اللي كتخلي هاد الواحد أنه يتأميليورا، يعني أنه يتطور وأنه يعني يتحسن القدام. La tâche de la gestion des ressources humaines est d'essayer d'utiliser la motivation du personnel afin d'augmenter au mieux sa productivité et d'améliorer son efficacité. شرحنا l'efficacité et la productivité. Et le pousse يعني هذيك la gestion des ressources humaines à s'investir dans son travail et rester dans l'entreprise. يعني la motivation كل ما له علاقة بتحفيز والتطوير وتحسين هذاك لو سالاريي من حيث الانتاجيه لا برودكتيفيتي وتحسين ايضا هذيك ليفيكاسيتي، يعني انه يساهم باش المقاوله انها تحقق لي زوبجيكتيف ديالها. لا موتيفاسيون راه كتشمل لا فورماسيون، كتشمل لا ريمونيراسيون، كتشمل لا جيستيون دي كارير. داكوغ غتلاحظوا هادشي، غتلاحظوا باللي حتى الريمونيراسيون لا فورماسيون جيستيون دو كارير راه داخلين تحت اطار لا موتيفاسيون. cinquième domaine c'est la communication. لا كومونيكاسيون ضروري هذاك، حيت الا ما كانتش اون كومونيكاسيون في المقاوله غادي يوليو عندنا دي كونفلي، غيوليو عندنا مشاكل داخل المقاوله. ضروري تكون عندنا اون كومونيكاسيون. بيان سور غادي نشوفوا واحد في ان شابيتر شنو هما لي تيب ديال الكومونيكاسيون، شنو هما لي مويان دو لا كومونيكاسيون اللي ممكن ديرها المقاوله. توطافي دير دي بانو، توطافي دير دي طابلو دافيشاج، توطافي دير ان بروغرام، توطافي دير ان جورنال بحال هذاك لو جورنال اللي كنلقاو في الكوليج والليسي. توطافي تكون واحد الجريده تكون الداخل ديال المقاوله، سورتو الا كانت اون غروند انتربريز. دونك انفورم يعني كتعلم، يعني كتعطي دي زانفورماسيون. انفورم لي سالاريي سور لا في دو لونتربريز. راه فاش كتدخلوا المقاولات الكبار كتلقاو واحد ديستوريك اولا واحد الريغلومون انتيريور اللي من خلاله سي ان موين دو كومونيكاسيون اللي كيقول لك ها هما شنو هما الشروط، ها هو شنو هو الريغلومون اللي خصك تحترم داخل ديال المقاوله
بحال هذاك الالتزام اللي كنسنيو في الليسي بحال سي un moyen de communication et les sensibilise pardon يعني كتخليهم كيحسوا بهذاك لو زونجو du moment et là pour but هنا زيدو تي d'améliorer les relations humaines شتي قلت لكم améliorer les relations وكتطور في هذاك لو كليما سوسيال من هذاك المناخ داخل المقاولة dans l'entreprise en interne il peut être يعني descendante يعني كتكون تنازلية تقدر تكون كوميونيكاسيون جاية من السوبيريور يعني من الفوق لتحت من لو شيف لو سالاريي و ascendante tout à fait تكون من سالاريي vers supérieur bien sûr غادي نشوفوا هاد لي زيليمون هادو يعني كتجي من سالاريي الفوق surtout الا كان ان بروبليم ولا ان مانك ولا كتكون une situation délicate il utilise différents moyens la boîte à idées note كيف ما قلت لكم note d'information note de service intranet tout à fait يكون un programme واحد l'application اللي كنتكونيكطاو فيها réunion affichage tableau d'affichage journal de l'entreprise. Le dernier domaine, c'est le dialogue social. Elle se réalise par des méthodes de communication. حيت le dialogue راه داخل تحت إطار la communication. يعني il se réalise par des méthodes de communication au travers instances de représentation du personnel par la négociation collective. يعني كتكون هذيك négociation الجماعية ainsi que par l'expression et des résolutions des conflits يعني من خلالها كندير هذوك الديالوج سوسيال يعني كنديروا التصالح فاش كيوقعوا عندنا دي conflits